Halo, Dazal. Weh, Da Boy. Masuak, Da Boy. Duduak. A kaba kini ko, Da Boy? Giko, Dazal lah. Awak nio masan baju tigo kodi. Ado acara saketek-saketek. Bara sahalai jadinyo tu? Kalau tigo kodi tu mah, 85.000 Da Boy kanai sahalainyo. Maha bana. Awak samo awak mah, kawan dari ketek. Bilo juo manolong kawan lai. 20.000 se bisa. Manga 20.000? 5.000 wak agiah ka Da Boy mah. Awak bahan tu nak bali ko tu, Da Boy. Banang wak mamintak lo nyo. Beko manyablon mah, cek diagiah lo di pamarintah wak mah. Alai, manjaik beko awak surang, manyablon beko awak lo surang tu, Da Boy. Ah, tu beko cabuik banang, mastrika awak lo surang tu sado tu. Ndak ado ge baupah doh. Mantap. Beko sore bisa salasai tu. Bia awak japuik kali. Manga beko sore? Pai Da Boy marokok kalua rokok ilegal tu mah. Alun abih rokok tu baju lah salasai awak. Pulang awak lu.